les deux poitrinèrent. La brise en soupirant caresse l'herbe haute. Tous les deux, bouche ouverte, ils marchent côte à côte, dos voûté, cou fluet. Près d'une haie en fleurs où l'ébène des murs, lui dans le fouillis vert des mignonnes ramures, ils vont, couple mouillet. Ils ont la face blanche et les pommettes rouges, comme les débauchés qui vivent dans les bouges. On les voit chanceler, l'oreille vaguement claire dans un cercle de bistre, à cette fixité nonchalante et sinistre qui vous fait reculer. Ils ont une toux sèche, aiguë, intermittente. Elle, après chaque accès, est toute palpitante. Et lui, crache du sang. Et l'on flaire la mort à ses poignants symptômes. Et l'aspect douloureux de ces vivants fantômes opprime le passant. Il se serre les mains dans une longue étreinte, avec le tremblement de la pudeur contrainte, se choquant au désir. Et pour mieux savourer l'amour qui les enfièvre, l'une à l'autre parfois se colle chaque lèvre, folle de se saisir. Autour d'eux, tout s'éveille et songe à se refaire. Hommes et bêtes à plein souffle aspirent l'atmosphère, rajeunis et contents. Tout germe et refleurit. Eux, ils sont chlorotiques. Tout court, chaque pas de ces pauvres éthiques les rend tout haletant. Eux seuls font mal à voir, les amants poitrinaires, avec leurs regards blancs comme des luminaires et leur maigre longueur. Je ne sais quoi de froid, d'étrange et de torpide sort de ce couple errant, hagard, presque stupide, à force de langueur. Et pourtant il leur faut l'amour et ses morsures, dépravés par un mal, aiguillons des luxures, ils avancent leur mort. Et le suprême élan de leur force brisée s'acharne prolongé dans leur chair épuisée, le frisson qui les tord. Se posséder, pour eux que la tristesse inonde, c'est l'oubli des douleurs pendant une seconde, c'est l'opium d'amour. Ils se sentent mourir avec béatitude, dans ce spasme sans nom dont ils sont l'habitude, jour et nuit, nuit et jour. Ensemble, ils ont passé par les phases funèbres, où les nœuds acérés de leurs frêles vertèbres leur ont crevé la peau. Ensemble, ils ont grincé de la même torture. Donc, ils veulent payer ensemble à la nature l'inévitable impôt. Et le gazon muet, quoique plein d'ironie, va voir l'accouplement de ces deux agonies naître et se consommer. Et les profonds échos répéteront les râles de ces deux moribonds dont les lèvres si pâles revivent pour aimer.